bonsoir tous les auditeurs de Inside News. Bien sûr que nou dan Ou Ti Lemond, Rodrig. Plezir. Nou bann oditer anvi dekouver enpe Rodrig, me atraver ou, nou kone se ki pe dir, listwar de Rodrig, ou milit boukou dan lapolitik sirtou. On dirait Inside News, li vinn Inside Rodrig la. Dan sertenn fason, voilà. E ou kapav dir nou enpe kel lasitiasion politik e osi sosial dan lil? Bien, Rodrig, se enn lil kot ena boukou potansiel. Ena potansiel imin, ena potansiel otreman osi, me kot Rodrig finn gagn lokazion pou montre so kapasite, kot gagn lokazion ede pou fer Larepiblik al delavan, linn fer li. Ke se swa o nivo sportif, ke se swa o nivo kiltirel. Me kote ekonomik, Rodrig kapav fer boukou plis ki seki li pe fer aktielman. Me malerezman, se dan sa kote la ki, on dirait, nou pa pe servi o maximum potansiel Rodrig. E kan lekonomi Rodrig pa pe gagn devlope, ou gagn boukou bann Rodrig ki, bann lintelizans Rodrig pe kit Rodrig al ayer. Donk sa, e li kre bann problem sosial osi. E sa, li tris, sa. Mo panse ti bizin pli kapav ramas sa bann potansiel la, fer li travay pou le bien de la Repiblik. Ena enn problem dan sa kote la. Sinon, tou trankil dan Rodrig. Me ena bann mankman. Ena bann mwayin ki ti bizin met a dispozision Rodrig pou ki bann Rodrige kapav ed plis fer nou Repiblik reyone. Fode, mo panse, nou pans Larepiblik de Moris plis kouma enn repiblik arsipel. E nou pa pans selman la petite île Maurice. Parski li bon ki nou kone ki nou repiblik, li forme de 1 miliem lasirfas nou repiblik, se later. 999 sur 1000, se delo. Savedir nou pa enn ti eta, kouma dir, enn ti eta insiler, nou. Nou enn gran leta osean. Donk, lavenir, li dan kote losean. E si nou al dan sa kote la, Rodrig ena enn gran rol pou li zwe. Donk, an de mo, se seki mo ti anvi. Kan ou pe dir ki bann Rodrige pe ale, ki solision ou propoze, ou? Solision, se ki nou bizin devlop bann pilie ekonomik de Rodrig. Ena plizier pilie. Premierman, ena so lagrikiltir ki nou bizin devlope. Malerezman, lagrikiltir Rodrig pe regrese par fason ki pe fer. Ena problem delo, problem lerozion, so later pa pe gagn okipe kouma bizin, pa pe refer so bann teras, et cetera. Ena nou lepor pa pe gagn grandi, sa letan pe terziverse, pa pe agrandi li. E si pa ouver lepor, pa ouver laeropor, pa konekte Rodrig avek kab optik, me kouma ou pou devlop lekonomi enn pei? Sa, se lakondision sine qua non. E bizin rezoud problem delo osi pou reysi pous Rodrig dan sa direksion, kouma dir, kot devlop so lekonomi la. Me malerezman, seki o pouvwar dan Rodrig, zot pe pese par enn mank de priorite. Zot pena enn sans de priorite pou Rodrig. E priorite bizin devlop sa bann gran lax ki mo fek koze la. E tan ki sa pa devlope, me pou ena lexod, bann zenn pou kontign ale. Zisteman, vi ke problem delo, wi, se enn problem ki, depi enpe letan, Rodrig koumans tro lwin. Wi. Ou kapav explik lasitiasion, quel est le problème e ki solision ou pe propoze, ou? Kone, Rodrig, nou gagn, nou pa kapav dir enn zil ki mank lapli, sa. Il est vrai, nou gagn enpe plis ki lamwatie kantite lapli ki Moris gagn anielman. Me toudmem, dan landrwa pli plivie de Rodrig, nou gagn apepre 1800 milimet lapli an mwayenn par an. Me landrwa pli sek ki ena dan Rodrig, dan landrwa dan lwes laba, nou gagn apepre 1000 milimet de pli an mwayenn par an. Me se boukou lapli, sa. Me kan lapli la tonbe, me boukou la, preske 90 poursan al dan lamer. Kan ou mazine enn pei kouma Izrael gagn apepre 400 milimet lapli an mwayenn par an, li fer frez pouse dan dezer. E Rodrig, nou gagn sa kantite lapli la, nou les laplipar delo la dan lamer, apre nou pran nou desale. Donk, so solision se kwa? So solision, anfin, selon seki nou parti, le MR, li prekonize, se premierman, nou fer de sort ki sak fami rodrigez, li resi kapte delo lapli kouma bizin. Dizon, si sak fami nou resi ed zot pou gagn enn basin apepre 10 000 lit, 8 000 a 10 000 lit, avek so dalo. Me nou rezoud problem delo la preske amwatie. E ser, nou netway tou bann ti rezervwar ki ena dan bann vale. Dan bann vale, nou kapav netway, ena trwa, kat rezervwar dan sak vale Rodrig. Netway li e konstrir bann lezot rezervwar dan bann vale, kouma Pistas, kouma Anse Baleine, et cetera. Me kan nou netway sa, nou kapav fourni dimoun delo, mem ou donn li enn fwa par semenn, si dimoun la ena enn basin 8 000 a 10 000 lit kot li, me li pa fini servi sa enn sel kou li. Sa, li pran enn gran stok pou li. Sa, deziem. Trwazieman, pou lagrikiltir, sak zardin ti kapav ed dimoun kapte delo, fer bann ti basin, kapte delo, sa pou aroze. Di moman fer enn basin pou bann dimoun la, me dimoun la, letan li travay, li plante, li kapav fer de, trwa basin par limem, on va dir, lor bann teras. Sa, trwaziem. Katriem, ester, si vreman, an dernie rekour, trouve mank delo mem, lerla kapav vinn delavan avek enn ou de stasion desalman. Me aktielman, erer ki pe fer? Nou pe met, on dire, gouvernman rezional pe met tou lanfaz lor desalman. On dire li koumans par lake li. Nou panse sa ti bizin an dernie rekour. Ramas maximum delo sirfas. Kan delo sirfas trouve pe rafale, nou ponp inpe delo souterin. Si delo souterin pe rafale e sesres la perdire, lerla nou kapav servi inpe delo desalman. Me la non, lapli pa lapli, delo desalman mem ki pe ale. E li kout ser, desalman. Donk, vwala, an de mo, ki nou panse bizin fer pou rezoud problem delo. Parski kan nou remark, Misie Prezidan, taler, wi, li montagne. Wi. Donk, se delo, lozikman, li al dan lamer. Wi, wi. Me kouma zot fer aktielman pou koumsi zot gard delo la? Anfin, boukou bann Rodrige, seki ena mwayin, li fer so basin, li ramas delo. Me ena dimoun pena mwayin, li ramas enn ti drom delo, me sa, li fini vit. Donk, mo panse priyorite ti bizin donn bann dimoun ki pena mwayin pou fer basin la, donn zot enn basin ase gro, an fib de ver pou kapav ramas, gagn enn bon stok delo. Apre, lot zafer ki bizin fer, parski Rodrig, li enn sel ranze de montagn, enn ranze de kolinn. So pwin kilminan, li pa depas 400 met. Me enn ranze de montagn ki pran les an wes. Seki ti bizin fer, parski tou bann larivier, li pran so sours dan sa latet montagn la. Ti bizin gard sa latet montagn la le pli bwaze posib. Me la osi, tou gouvernman rezional, erer ki zot pe fer, se ki zot debwaz plis sa latet montagn la. Zot fer pli boukou bann devlopman, bann batiman lor sa latet montagn la. Alor ki, ti bizin, si nou pans lavenir vreman, nou pe koz Rodrig enn lil ekolozik, nou ti bizin fer pli boukou batiman lor lakot e gard omilie pei le pli bwaze posib. La, le mal est fait. Le mal fini fer. Me seki bizin fer, se bann bout dan lespas ki ankor ena, ki kapav rebwaze, nou rebwaz li, papa. Sa enn zafer ki nou ti bizin fer. Si vreman nou anvi et responsab anver lazenerasion fitir, nou bizin fer sa. Parski se meyer fason nou protez bann catchment area, nou protez bann lasours, pou lerla, parski delo sort lao desann. Me si lao mem fini debwaze, me, par exanp, nou pran lexanp, nou fer enn zimnaz, hein, le gouvernman OPR finn fer enn zimnaz kot la, enn catchment area, kot delo Kaskad Pizon, larivier Kaskad Pizon pran so lasours. E partou, partou, li fer. Li fer, se pa senk kolez omilie lil. Alor ki ti bizin fer inpe plis, fer li inpe dan lesid, dan leba. Me la, mo espere ki zot diminie konstriksion dan leo e fer, rebwaz plis dan leo, si nou anvi Rodrig gard pli boukou delo. Parski bann pie ki pou protez nou bann lasours, nou bann nap freatik. Nou koz inpe lor lafors, wi, lafors de Rodrig. Osi, me pou fer Rodrig, quelle est la force aujourd'hui de Rodrig et aussi ses faiblesses? Lafors Rodrig, se, on va dire, Rodrig kapav vinn enn partner pli inportan pou Moris. Ke se swa kote lapes e lakwakiltir, Kote lagrikiltir, Rodrig, pa bliye, ti enn grenie pou Moris dan lepase. Par exanp, Rodrig kapav vinn enn verze pou Moris. Bann fri, nou kapav, ena boukou fri ki zot pran, kouma grenad pe pran depi Lezip, ena bann zoranz pe pran Lafrik di Sid ki Rodrig kapav prodwir. Li bizin enn ti koudme e rezoud sa problem delo la, kouma nou pe dir. E Rodrig kapav prodwir pa mal pou Moris, pou lemarse morisien. Moris pa ti bizin depans otan larzan avek bann lezot pei. Grenad, nou kapav prodwir enn bon kantite. E mo panse, ti bizin get enn ti kou ki bann prodwi ki Moris bizin. Lerla gete konbien Rodrig kapav prodwir, dan sans la, lerla nou prodwir selon sa. Sa enn. Dezieman, kote lamer. Letan mo ti dan gouvernman, ti'nn propoze ki nou fer enn liniversite Rodrig tourne ver lamer. Savedir, parski nou pe koz devlopman lekonomi oseanik, lekonomi ble, vwala. Me ti'nn fini gagn larzan pou fer enn liniversite a Montagne Malgache. Malerezman, le gouvernman rezional aktiel pa finn oule al delavan avek sa, ki bien tris. Me enn liniversite tourne ver lamer, ti pou fer resers lor lakwakiltir, plantasion bann alg, lor bann banbara, bann konkonb de mer, ki elvaz bann pwason. Parski lakwakiltir, nou bizin fer li de fason responsab. Mo kone ena bann dimoun pe dir, "Ah, lakwakiltir, li fer polision." Li fer polision kan li dan enn sirkwi ferme. Kan li dan enn, par exanp, ena bann pei aziatik kot zot fer dan larivier, li ferme. Me Rodrig, ou pran depi Port Mathurin, ou pran, dizon, Lans Zangle, ziska Pwint Koton, zis andeor Brizan. Kan met enn dizenn, enn vintenn lakaz, me li perdi dan sa losean la. E sa ti pou enn pilie ekonomik pou Rodrig. Si ou fer sa, imazine, ou fer bann kooperativ de pes, regroup bann peser, savedir zot al nouri zot pwason toulezour. Apre 6 mwa, 7 mwa, letan fer rekolt, kone konbien kontener pwason nou anvoye deor? Nou anvoy Moris, sa, e nou, bann dimoun pa ti pou bizin al fer frod, al dan lamer, mars lor koray, tou sa. Me sa se lide ki nou ti ena pou pous Rodrig delavan. Me malerezman, sa potansiel la pa pe gagn explwate. Parski nou lamer boukou pli gran ki nou later. Si nou anvi devlop lekonomi ble, nou bizin al dan sa direksion la. Banbara. An Sinn, mo'nn al gete, bann la inn fer, bann gouvernman sinwa, zot inn fer enn laferm pou elev banbara, enn laferm ki kout 1 miliar dolar, savedir ena pwin 40 miliar roupi. Kifer? Parski zot pena lagon kouma nou, e zot delo, kouler la pa osi kler ki kouma isi. Me isi, avek sa lagon ki nou ena la, oubien kouma Galeget so lagon ki ena, ou elve konkonb de mer ladan, banbara. Kouma Poudre d'Or, nou ti ape pran Poudre d'Or, nou ti ape rod fer sa. Selman avek bann dimoun ki kone, pa pran ninport kisannla. Bizin konn organize. Me ou kone kantite lamone ti pou rant dan pei? Parski banbara, li kout bien ser. Aster, ou gagn bann zil kouma Fidji. Fidji, bann la, zot plant bann koray, zot plant bann, zot form bann pwason dekoratif. E sa, zot vann sa a bann pri bien, bien for. Me sa osi, nou ena kiksoz pou aprann de se kote la. Donk, ena bann pwason andemik, bann koray andemik ki nou ti kapav devlope. Ena bann resers lor bann eponz ki nou kapav fer. Donk, si fer sa liniversite, Rodrig tourne ver lamer, nou ti pou al bien lwin. Me vwala, mo donn ou de lexanp ki nou kapav, kot Rodrig so lafors ete, kot nou kapav ed Moris. Se ena kote touris. Kote touris. Ena boukou touris kontan al Maldiv parski trankil. Me Moris, inn devlop so touris enn kalite, kot o de gam, me Moris inpe tapaz tapaz. Me Moris ti kapav vann de zil, Rodrig e Moris, kom de destinasion diferan. Si ou le trankilite, ou vinn Rodrig. Kapav fer bann lotel o de gam, pa absoliman gran, gran lotel, me bann ti lotel o de gam, e dimoun la rod trankilite, li vini, ou ti pou gagn enn parti sa bann touris ki al Maldiv la. Donk, ala bann fason ki ti kapav servi Rodrig osi. Devlop enn touris diferan de seki ena dan Moris. Koumsa, nou ogmant nou gam de prodwi ki nou kapav ofer bann klian, bann diferan touris. Donk, nou, trwa lexanp la. Me non, wi, non, so lafors la. Wi, wi. Quelle est la faiblesse aujourd'hui de Rodrigues ? La febles de Rodrig, se ki ena bann dimoun ki zot santre lor zot mem. Zot pa ase ouver sur le monde pou gete ki pe pase. E sa, nou bizin ouver nou sur le monde pou trouve ki bann erer bann la inn fer, pou nou kapav pa fer mem erer isi. E nou bizin resi travay ansam, fer enn deba dide. Parski enn dimoun, akoz li pa dan tel parti, li pa mem dan mem parti politik ki nou, otomatikman nou discard so lide, nou rezet so lide. Parski lapolitik, se pa enn lager ant bann individi, sa. Se enn deba dide. Mo kontan, mwa, si mo ena enn adverser politik, demin li amenn enn lide ki pli bon ki mwa. Me li bon pou pei, me nou pran li. Koumsa lapolitik bizin ete. Pa akoz sa, akoz so lide pli bon ki mwa, mo rod touy li, non. Me sa febles Rodrig. Bien souvan, ou gagn dan sertin politisien, mo pa dir tou, dan sertin politisien, si zot trouv zot adverser politik amenn enn bon lide, mem lide la bon, zot pou desann li, zot fer dimoun riy lide la, zot fer rann la boufon, kit a apre 10 an, 20 an, zot repran mem lide, zot vini. Se seki ti arive avek kab optik, seki inn arive avek lepor e laeropor. Me seki petet kapav arive avek lakwakiltir osi. Se sa lafebles Rodrig. Si bann dimoun la ti les zot lorgey, sertin dimoun ti les zot lorgey de kote, e pran bann bon lide, odela de kinport ki dimoun ki donn sa, mem ou pir ennmi donn lide la, si lide la bon pou pei, nou pran li. Se sa ki nou apel et responsab vizavi bann fitir zenerasion. Kan ou pe dir sa, eski ou pe viz kikenn an partikilie? Mo krwar ou kone ki mo pe vize. Parski mo apel enn sat enn sat. Ena dimoun ki fer li. Li malere, me li enn laverite. Mo pa pe dir akoz mo pa kontan tel tel dimoun. Mo pe dir li akoz li koumsa aktielman. Mwa, mo viktim de sa. Me selman, ou kone, nou viv, apre nou mor enn sertin moman. Me kan ena enn lide, mo pou dir li, mwa. Kit a letan mo mor, dimoun la va pran lide la, pa fer nanye. Me mo dir li touzour. Nou bizin et responsab anver lepei. Mo bizin donn lexanp la, mo mem. Zisteman, ou enn politisien, ou ena enn vizion pou Rodrig. Kouma ou retrouv Rodrig dan le prosin 5 an? Ou vizion? Dan le prosin 5 an, si nou kontign kouma pe ale la, nou pa pou al fer gran lavans. Petet pou ena bann ti devlopman, me li pa pou devlop osi vit ki nou ti pe panse. Parski kab optik, 20 an de sela, ti ena le kab SAFE ki ti pe pas preske lor Rodrig. Mo ti dan lopozision Moris, mo ti poz kestion, mo dir, me kifer pa konekte Rodrig avek kab optik? E Paul Bérenger ti leve, ti dir wi, ti dir minis IT la, me kifer pa konekte Rodrig? Lerla minis la ti dir li kout ser. Kout ser, sa lepok la, ti apepre 2 ou 3 milion roupi. Si ti finn konekte Rodrig, 20 an de sela, ti pou lwin. Mo finn koz sa, me malerezman, a sa lepok la osi, ti ena de reprezantan de l'OPR ti dan gouvernman, zot pa bouz enn ti ledwa, zot pa, petet par mekonesans osi, zot pa kone. Me letan zot finn kone osi, ti bizin pous dan sa direksion la. Letan mo ti vinn minis dan gouvernman, resaman, me ti demann pou konekte Rodrig avek kab optik. Ena dimoun ti dir boukou pli sizay, ti dir, ki pou fer ek sa, si gagn delo ladan. Me zot pa ti konpran. Me zordi, zot pe revinn avek mem lide, donk nou perdi 20 an. Mem zafer pou lepor, mem zafer pou laeropor, mem zafer pou lakwakiltir. Right? Me mo panse, si arive nou rekonet nou erer e nou dir, me nou get Rodrig avan ki nou get noumem. Fode pa ki nou kouma dan enn kabinn, nou get zis nou kabinn, nou dekor li bien, nou dir nou dan bien, mem bato la kraze, pa fer nanye, non? Nou bizin gete kot bato la pe ale. Parski si bato la koule, mem ou pli bien ki ena dan ou kabinn, ou si ou pou koule tou kabinn, mem ou kabinn pli zoli ki ena, ou pou koule. Me kan nou dan enn pei, li koumsa. Nou pa kapav okip zis nou e nou oubliye kot pei la pe ale. Se sa ki nou bizin fer. Nou bizin sanz nou fizi lepol, get lepei. Fode nou get li globalman. Parski fode pa nou kre bann ilo de rises, nou krwar nou kre enn ilo de rises dan enn osean de povrete. Nou bizin fer enn manier ki, kan bann dimoun bien, ou gagn mazorite dimoun dan bien. Mazorite dimoun, donn zot bann fasilite pou zot osi, zot vinn bien, zot osi, zot vinn ris. Onetman, selman. Nou prezante laspe kiltirel. Rodrig, lane dernier, se enn lane ki Rodrig inn enn gran etap sur le plan kiltirel avek so plas a l'UNESCO, e seki Rodrig kapav dir. Ah, sa, se enn gran breakthrough. E nou fier parski, gade, se le MR, kan ti dan gouvernman, ki ti lans sa proze la. E la, le gouvernman OPM finn kontigne, e tan mie. Sirtou ki sa ti kapav fer, ti pou bon. Right? E se tan mie. Sa montre ki lakiltir rodrigez ena enn gran plas. E lakiltir rodrigez, li ena so plas dan lemond. E nou bizin kontign valoriz li. Toultan mo dir, nou, dan Rodrig, Rodrig Moris, nou de pep diferan. Par exanp, mo dir, mo kontan dir ki politikman, mo Rodrige, mo Morisien, me kiltirelman, mo Rodrige. Nou kiltir diferan. Me nou bizin valoriz sa. Kan nou kiltir diferan, nou bizin servi sa pou, kouma dir, pou pous nou pei plis devan. Le sega tanbour Rodrig, li diferan avek sega ravann de Moris, li diferan avek maloya renyone, et cetera. E mo fier osi ki letan, avan nou ti fer politik, nou ti ena nou group lamizik, nou ti pouse avek bann kamarad ki nou ti ena pou fer lamizik Rodrig, nou fer mem bann sega modern Rodrig, avek kom baz le ritm di sega tanbour Rodrig. Nou finn esey fer sa. Lor koumansman, dimoun pa ti tro konpran. Nou ti fer enn premie sega ki ti apel L'Amitié des Îles, avek le ritm sega tanbour, me ki akonpagn enn lorkes. Letan nou fer sa, lor koumansman, ena dimoun pa ti tro konpran. Me ale, ale, zordi, boukou fer sa. La, nou resi fer enn breakthrough. E non, mo pli kontan ki finn resi fer li al pli lwin. Enn garson apel Sarang. Sarang, li, linn fer enn sega ki petet ena boukou dimoun pa'nn pran sa kont, linn apel li sega tanblouz. Linn fer sega tanbour avek le blues, jazz, linn melanze. Se enn mervey. Savedir, seki mo pe oule dir, se ki nou kiltir, fode pa li res fix. Bon, nou gard nou sega tanbour kouma li ete, nou bizin gard li, me nou bizin fer li evolie osi. Savedir, nou gard le sega tradisionel e bann zenn ki kapav fer li evolie, li fer li evolie. Lezot sa pou devlop diferan faset dan nou kiltir. E se sa ki pou donn lakiltir Rodrig ankor plis de rises. E bann zenn, mo krwar, konpran sa. Sa garson Sarang la, li, ou sey ekout sa, ou pou trouve. Sega tanblouz, me se enn mervey. Se petet osi lavenir. E wi, lavenir, me malerezman, li pa pe gagn otan, bann pa pe akord li linportans ki bizin. Ti bizin ankadre li plis ankor. Parski li resi kree enn stil lamizik diferan. E sa, ena lezot osi, ena lapintir rodrigez. Wi, ti al dan minister lapes. Letan mo ti minis lapes, mo ti pran bann tablo avek bann pint rodrige, li ankor laba. Mo ti fer sa pou bann dimoun, mo ti fer bann, premierman, pou zot gagn enn ti lamone, sa bann artis la. E apre, tou dimoun ki vini, zot trouv bann tablo la, zordi, zot rekone ki sa bann artis ki'nn fer sa la. Se ti enn fason pou, kouma dir, mo valoriz zot e zot enn tipe. Me ti bizin al enpe plis dan sa direksion la. Ti bizin fer plis bann expozision avek bann pint rodrige, avek bann artizan rodrige. Mo panse, bizin fer sa. E poukwa pa, tanzantan, fer bann expozision avek bann artis Losean Indien, fer enn partaz. Kan nou zwenn Misie Goodmani, nou pa kapav pa koz politik morisien. Aujourd'hui, quelle est vos relations avec le gouvernement central mauricien ? Mo dir ou fran, mo ena bon relasion avek tou bann parti politik de Moris. E le gouvernman osi, nou, letan, dernieman, la, nou ti al Moris, Mo ti fer mwa enn devwar avek nou lekip Lasanble Rezional pou zwenn bann diferan lider politik, ke se swa dan gouvernman, ke se swa dan lopozision. Donk, wi, nou pa, kouma dir, say enn kote ou lot dan politik Moris. E nou expek ki bannla, ki zot fer sa isi osi, parey. E nou relasion, li finn korek ziska ler. Bon, tanzantan, ou gagn bann ti kwak, ena ki individielman, koz bann koze isi laba, me nou, nou gard nou laliny. Nou respekte zot, atann ki zot respekte nou parey. E ki ena enn 2019, se enn ane tre inportan, sirtou ki boukou pe koz elektoral, pre-elektoral, ke se swa pou Moris e pou Rodrig. Kouma ou panse sa lane 2019 la pou ete? Mo panse pou enn lane ki pou ena boukou rebondisman, sa. Panse pou ena, fransman, mo panse kapav ena eleksion zeneral sa lane la. Parski fason ki mo pe trouve, tou bann parti pe prepar zot, sakenn pe, on dire, bann seval dan stand pe inpasian pou galope. Fason ki nou pe trouve la, me kanpagn elektoral la fini lage. Ou trouv bann gran proze ki pe inogire, ki pe lanse, sa vites pe rod ale la. Me, anfin, tan mie. E mo panse li pou enn lane osi kot ena boukou bann traktasion. Ki bann alians ki pou ena, pou interesan. Si pa pou ena, li pou enn lalit a plizier parti, oubien si pou ena zis de blok kouma abitie ena, e pou interesan pou swiv sa. Me toultan nou kone ki bann parti Rodrig osi, zot kelkepar, zot pa fan, kouma nou pe, pa kone mo pou dir sa, me touzour ena enn raprosman avek bann parti morisien, bann parti politik. Azordi, le MR, kouma ou abord sa size la? Nou, kouma dir, nou respekte bann parti de Moris. Isi, nou kone ki nou bizin get Rodrig nou. Odela seki pe pase Moris, nou bizin prepar nou dan Rodrig a tout evantialite, prepar nou, okip nou terin, get nou bann brans, e deza, nou deza lor terin. Se seki nou fer. Nou pa, Moris, nou pa ale, kouma dir, ale, nou atas nou avek enn parti. Parski sinon, ou gagn adverser Rodrig la mem pou dir, hein, ou finn atas tel plas. Kwake, OPR, par exanp, nou kone so afinite avek ki parti li ete. Selman li fer li dan enn fason, tapi. Me nou, nou fer enn manier ki nou gard nou relasion avek tou bann parti.